et de nos deux instincts suivons les mouvements. Habité par les sorts d'un grand et beau génie, les hautes régions de la philosophie, tandis que mon esprit, se tenant ici-bas, goûtera de l'hymen les terrestres appâts. Ainsi, dans nos desseins l'une à l'autre contraires, nous serons toutes deux imiter notre mère. Vous, du côté de l'âme et des nobles désirs. Moi, du côté des sens et des grossiers plaisirs. Vous, aux productions d'esprit et de lumière. Moi, ma sœur, dans celles qui sont de la matière. Quand sur une personne on prétend se régler, c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler. Et ce n'est point du tout la prendre pour modèle, ma sœur, que de tousser et de cracher comme elle. Mais vous ne seriez pas ce dont vous vous vantez si ma mère n'eût eu que de ses beaux côtés. Eh bien, vous prend ma sœur que son noble génie n'est pas vaqué toujours à la philosophie. De grâce, souffrez-moi par un peu de bonté des bassesses à qui vous devez la clarté. Et ne supprimez point, voulant qu'on vous seconde, quelques petits savants qui veulent venir au monde. Je vois que votre esprit ne peut être guéri du fol entêtement de vous faire un mari. Mais sachons, s'il vous plaît, qui vous songez à prendre. Votre dessein, au moins, n'est pas mis à clitandre. Et par quelle raison n'y aurait-il pas? Manque-t-il de mérite? Est-ce un choix qui soit bas? Non, mais c'est un dessein qui serait malhonnête que de vouloir d'un autre enlever la conquête. Et ce n'est pas un fait dans le monde ignoré que Clitandre est pour moi hautement soupiré. Oui, mais tous ces soupirs chez vous sont choses vaines, et vous ne tombez point aux bassesses humaines. Votre esprit à l'hymen renonce pour toujours, et la philosophie à toutes vos amours. Ainsi, n'ayant au cœur nul dessein pour Clitandre, que vous apporte-t-il qu'on y puisse prétendre? Cet empire que tient la raison sur l'essence ne fait pas renoncer aux douceurs des encens, et l'on peut pour époux refuser un mérite que comme adorateur on veut bien à sa suite. Je n'ai pas empêché qu'à vos perfections il ait continué ses adorations, et je n'ai fait que prendre au refus de votre âme ce qui est venu m'offrir l'hommage de sa flamme. Mais à l'offre des vœux d'un amant dépité, trouvez-vous, je vous prie, entière sûreté? Croyez-vous pour vos yeux sa passion bien forte, et qu'en son cœur pour moi toute flamme soit morte? Il me le dit, ma sœur, et pour moi je le crois. Ne soyez pas, ma sœur, d'une aussi bonne foi, et croyez, quand il dit qu'il me quitte et vous aime, qu'il n'y songe pas bien, et se trompe lui-même. Je ne sais. Mais enfin, si c'est votre plaisir, il nous est bien aisé de nous en éclaircir. Je l'aperçois qui vient, et sur cette matière, il pourra nous donner une pleine lumière. Pour me tirer d'un doute, où me jette ma sœur, entre elle et moi qui tend à expliquer votre cœur. Découvrez-en le fond, et nous daignez apprendre qui de nous, à vos vœux, est en droit de prétendre. Non, je ne veux point à votre passion imposer la rigueur d'une explication. Je ménage les gens, et c'est comme embarrasse le contraignant effort de ces aveux en face. Non, madame. Mon cœur, qui dissimule peu, me semble contrainte à faire un libre aveu. Dans aucun embarras, un tel pas ne me jette. Et j'avouerai tout, d'une âme franche et nette, que les tendres liens où je suis arrêté, mon amour et mes vœux, sont tous de ce côté. Qu'à nulle émotion cet aveu ne vous porte, vous avez bien voulu les choses de la sorte. Vos attraits m'avaient pris, et mes tendres soupirs vous ont assez prouvé l'ardeur de mes désirs. Mon cœur vous consacrait une flamme immortelle, mais vos yeux n'ont pas cru leur conquête assez belle. J'ai souffert sous leurs joues sans mépris différent. Ils régnaient sur moi en superbes tyrans. Et j'ai cherché, lassé de tant de peine, des vainqueurs plus humains et de moins rudes chaînes. Et leurs traits à jamais me seront précieux. D'un regard pitoyable, ils ont séché mes larmes, et n'ont pas refusé le rebut de vos charmes. De si rares bontés, m'ont si bien su toucher,
qu'il n'y ait rien qui ne puisse à mes fers arracher. Et j'ose maintenant vous conjurer, madame, de ne vouloir tenter nul effort sur ma flamme, de ne point chercher à rappeler un cœur résolu de mourir dans cette douce ardeur. Mais qui vous dit, monsieur, que l'on ait cette envie, et que de vous, enfin, si fort on se soucie? Je vous trouve plaisant de vous le figurer, et bien impertinent de me le déclarer. Et doucement, ma sœur, où donc est la morale qui sait si bien régir la partie animale et retenir la bride aux efforts du courroux? Mais vous qui m'en parlez, où la pratiquez-vous? De répondre à l'amour que l'on vous fait paraître, sans le congé de ceux qui vous ont donné l'être? Sachez que le devoir vous soumet à leur loi, qu'il ne vous est permis d'aimer que par leur choix, qu'ils ont sur votre cœur autorité suprême et qu'il est criminel d'en disposer vous-même. Je rends grâce aux bontés que vous me faites voir, de m'enseigner si bien les choses du devoir. Mon cœur sur vos leçons veut régler sa conduite, et pour vous faire voir que j'en profite, fit en vous. Prenez soin d'appuyer votre amour de l'agrément de ceux dont j'ai reçu le jour. Faites-vous sur mes vœux un pouvoir légitime, et me donnez moyen de vous aimer sans crime. J'y vais de tous mes soins travailler hautement, et j'attendais de vous ce doux consentement. Vous triomphez, ma sœur, et faites une mine à vous imaginer que cela me chagrine. Moi, ma sœur, point du tout. Je sais que sur vos sens, les droits de la raison sont toujours tout puissants, et que dans les leçons qu'on prend dans la sagesse, vous êtes au-dessus d'une telle faiblesse. Loin de vous soupçonner d'aucun chagrin, je crois qu'ici, vous daignerez vous employer pour moi. Appuyez sa demande, et de votre suffrage presser l'heureux moment de notre mariage, je vous en sollicite. Et pour y... Votre petit esprit se mêle de railler, et d'un cœur qu'on vous jette, on vous voit toute fière. Tout jeté qu'est ce cœur, il ne vous déplaît guère, et si vos yeux sur moi le pouvaient ramasser, il prendrait aisément le soin de se baisser. À répondre à cela, je ne daigne descendre, et ce sont sots discours qu'il ne faut pas entendre. C'est fort bien fait à vous, et vous nous faites voir des modérations qu'on ne peut concevoir. Je sais de vos nouvelles, et c'est vous qui tantôt avez introduit le courrier. Qui, moi? Oui, vous! Ne faites point tant la sucrée. Oh mon Dieu, mais que le monde est aujourd'hui rempli de méchanceté, de malais soupçonnés, moi, qui suis l'innocence même. Taisez-vous. Bonne pièce, vous faites la sucrée, là. Mais je sais, je vous connais il y a longtemps, et vous êtes une dessalée. Oh, madame! Oh. Oui, taisez-vous, vous dis-je. Vous pourriez bien porter la folle en chair de tous les autres, et vous n'avez pas de père gentilhomme. C'est une imposture si grande, et qui me touche si fort au cœur, que je ma calme intempérie, Mon plus beau mercredi, ô ma papouasie, pour que les jalousies nombrent point notre vie. il faut que ce soit dit, et bien dit et redit. Or donc je te le dis, je ne t'ai jamais menti. Sauf le jour où je t'ai dit que je t'avais jamais menti. Sauf le jour où je t'ai dit que je t'avais jamais menti.